gira miaka 25 bobokoreri obuya asensemo y'omusista Mary Daniel nigo obakogokorekana ritko lya rero imeye parish ya Ichuni ukwana abarai aba bagwikirana ase chinsemekyo gati yabo omwaskofu bw'ekikanisa chige Catholic korwa ase diocese ya Kisii Joseph Mairura nigo abagakubolia abakenya gotamera omonene anene chinga kiechiga ebintu bigendete gokonga boigo nigo asensemo yabasaya bakeba bako segetwa kweneke bnankwe bwatanya bali asamangana yechikanisa elinde kwenekea obokoreri obuya ase obugima bwabo mulikito okara Polycarp norobotiro Nomuyega obaleta mababwatani bekanisa ya Katoliki korwa se parish ya Ichuni iligo chingire miaka 25 yaye Sister Mary Daniel. Nomuyega oikiranwamo na Cardinal Mula korwa senseria ya Sudan asekonye Mary agokora obokoreri buwaye waigo nigomujego yoiga oikiranwamo na Bishop Mairura uyutenete diocese ya Gusii abasasiroti abasista nababwatani bekanisa ya Katolike nabamenye kurwa sorgongoriga asobomo banyarako bagochengera litukeriga Asumasko bimairura iriri bageri gana kogendera ko basegeta Wakristo gotena somonene botambe nganonyo bugima wagendere ko ba bogokonga. You must stay near God always. Temptations will come. You will be tempted, but stand firm because Jesus is with you and He will help you to love Him. Ningana yanyara ko bagego segetwa munabara ibande bechikanisa bakirana sajaiga abwa somo bagende ko bakomwakanya sangamba yamana sobwa rubiga. Serve your glory in the work of your salvation. Through our Lord Jesus Christ, your Son. Ihamate ya Sister Mary Daniel ni kujerane lingambi ya mwana sabantu walibaikira na sajaiga iliko chengere miake jaiga 25 na boigo kogania achikunyara koba boigo gago chengere miake 50 yubuye manyeka ntebu na Jubilee asobo monainde iliko leto musasu kasenge jaiga tindo chinga nimbwate kento na kwana senge yomo wako munge ya saa tubwate sie togenderere ko na gusabira sister naende ngakiria aja goikie miaka ende na toserekea nere. Ombi letu ni kwamba aendelee kutumikia Mungu siku zote za maisha yake. Hiyo ndio furaha yetu kama familia. Zaidi ya yote niseme naitwa Patrick Omwenga. Na sensemo ya Sister Mary Daniel ni gabaira nilibosi ngambia muno asobwa ruboiga na boigo asoko bwatra na babere bakubwatra na asegeka. So today as I thank my God for the past 25 years of living the richest life, you've been there for me. So I thank you and welcome you to my home that we celebrate together. I may not say much because I'm so happy and I'm so thankful. May the good Lord bless you all who have supported me and made this day very successful. Na sinsemo ya Bonbesa Chuka uyuro mubwata nibwe mejegase parish ya Ichuni nigase getire abana basaye kone kibona nkwibwata nibara monechi kanisa iliko nyaraka baga bakole ndege sakukia ankyo asokomo kolera omonguru biamono na ndigo ngosabanga basaye baito tugukina bono iga emirime ya religious nemirime mia balia tutara kora gisukuru tugatolengera abandi tubaba sister abandi abasasiroti elinde toererie kelisia na gokiri na gokiri ginko ripoti rigetasini kyo wanjete kya Ndizi TV kyo gyachire nkuma ime ya Gusii na isiko ya Gusii aso koletera mangana majibunare na ndibuna atekire kuraigase county ya Nyamira inche gonkuruko Polycarp okara